pervasız düşlerimi, yalın ayak gözyaşlarımı es geçiniz lütfen. İçimdeki çocuğu kaybettiğimde anladım. Diriyken bile omuzlarında kendi cenazeni taşımak zorunda kalındığını. Ağır yaralarıma tekil bir dikiş bile fazla görüldü. Ve gusle zorlanıp içime düşmemiş bir kız çocuğunun tebessümü. Hangi aşk cümlesini kursam anlatım bozukluğuna denk geliyordu. Gözlerimde ne zaman bir umut belirse, çocuksu yüreğim hep acının kürtaşında, can kaybından ayrılığa hüküm giyiyordu. Yetim çocukların yüzüne bir şiir vurana kadar tüm harflerimi azat etti. Bir ayağı uçurum boşluğuna düşmüş yüreğimi ayaklandırıp nihavet bir sesin rengine buladım sevdamı. Ya bir şiirin ortasında sevda niyetine asın beni, ya da ulu orta bir yerde kafiyesizliğimden vurun beni. Sen ne zaman sesini yüreğimden çektin? Beyin ölümü gerçekleşmiş hayatımın soğuk umutlarımı gökyüzüne gelin ettim. Yokluğunu kapatmaya çalıştıkça yastık aldı gözyaşlarımda ifşa edildi öyküsüzlüğüm. Elense edildi aşka düşük yapmış mavi sürgünlüğüm. Ve nefesime reva görülmüş penceresiz bir ölüm. Zaman aleyhte biliyorum. Kavuşmalar imkansızlığa, sonsuzluğa teyirli. İçeriden üzerime kilitli bir acıyı ayıktık hayat sahnemizden. Sonra da mutlulukları bize kapı duvar olduğunda öğrendik sevdanın konuşulmayan alfabesini. Ve iki bedende bir sevda yaşatmaya çalışırken ölü doğmuş binlerce şiiri uyandırdık yüzyıllık uykusundan. Oysa biz gülümsediklerinde, her iki yanağında peygamber çiçekleri açan çocukların dualarında büyüyen sevdaydık. Bedenlerimize bir ayrılık dikilse de utangaç bakışların arasında sakladığın umutlarını acıya satma sakın. Hüzünbaz ve işvebaz sancılarına inat, sen sakın vazgeçme kendinden. Aldırma zorluklara, boyun eğme karanlıklara. Unutma sevgile, gülüşlerindeki umuttan nasiplenip Afrika çöllerini bile çiçek bahçesine çevirebilecek kadar sevdalı hücrelerimiz. Afrika çöllerini bile çiçek bahçesine çevirebilecek kadar sevdalı hücrelerimiz. Ömrüm ömrüne feda olsun sevgili. Ömrüm ömrüne feda olsun.